Azul. Attan 5:30. Aql-aɣ 14 yebrir 2024. Neffeɣ-d di lǧameɛ. Ad nelḥu. Tikli n ṣṣbeḥ, ad nawi abrid la gare taqdimt akked la gare n tmacint. Ddut did-neɣ, d talemmast n temdint. Ur qwala lɣaci berra, mazal ur d-ffiɣen ara lɣaci. Alma d 6 d asawen ad bdun ad d-ffɣen deg iberdan. Nekni nezguri akkagi bac ad nleḥḥu tranquille, wa nṣewwer, wa nesfuḥ lhawa zeddigen cwiya, ur qwala la circulation. Donc voilà, d tamdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ zdat la mairie. Rrif l'hôtel Balwa. Iruḥ-asen B. Tettwalim rrihna, Hôtel Elwa. S taɛrabt ad t-id-ɣren, s taɛrabt. Tagi d lbaladiya. Centrale lbaladiya. L'hôtel Balwa iruḥ-as le B. Yeqqel l'hôtel Elwa. Ha, tura ad t-id-twalim ɛla kulli ḥal. Il faut le changer, monsieur le directeur. Ah, Hôtel Elwa, iruḥ B-nni. Iruḥ le B. C'est pas normal en matière de communication. Ya axi, yeɣli-d ad t-id-beddleḍ. Voilà. Voilà un phénomène i d-nettaf. Parce que ulac anda ara iḍegger imahat. Ttɣawalen. Atan, toute direction. Alger, Boumerdès, toute direction. Tettwalim akka. Anta tewwant? Ah, tizwal Iṛumyen, les murailles. Tizwal Iṛumyen. Newweḍ-d ar boulevard Stiti. I tettwalim akkagi. Boulevard Stiti, c'est le boulevard des banques, hein. Les banques yellan dagi akkit, BNA, Banque Extérieure, CPA, France Bank. Tella diɣen la BDL. Tella, amek i s-qqaren, Lxalij, Banque Lxalij, Société Générale, BNP. Ad akk widak sɛant akk des agences dagini. Et donc, deg ubrid-agi ttawin ar la gare ferroviaire dagini. Neɣ la gare n tmacint. Voilà. Ad wen-iniɣ ass amerbuḥ. Anda tebɣum tilim, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.